Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Ruáingga báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorár dua borkote. Añí óilam de onorár bái Muhammad Hasan Arkani, Rohingya Tech Lesson channelor torfóttu ar uggúa notún lesson loiyaré onorár sámne házir óilam. Te hás gorí aijja añí hokkán structure ainní onorálla. Te iín añáráttu daily life or mazé bicí use ói zair moto structure, onoráttu iín bicí hazot lagibór moto structure. Onorá video no thani last fot só. Te acá gorí onorá buzí faribá e video ttu structure iínor babute. Tóile iín añáráttu foittó din estemal ói zair moto structure ókkol onoráttu bicí hazot aibó. Te ar hotá no barái ar añí video cúru goijjúm. Cúru goríbar age ekkán request ki buli hoilé, one zodi añár channel notún óiye de óile channel gán subscribe gorí dháhottu asé bell icon sibi rakíba, ar uore all icon asé, all icon ma sib di rakíba. Toi añí erimma notún notún interesting lesson ókkol zodi upload gorí de óile one beggínor age fai zaiba goi. Toi ar bok bok no gorí cúru gorí, let's get started. Tóile ek lombor mazé hoódde, "My father had me wash his shirt." Tóile añár bafe añár ata bazuwa duwáiye. Tóile English or mazé ziyán hoór yían hoódde, "My father had me wash his shirt." Añár bafe añár ata híbar shirt duwáiye, en hoódde eri. Tóile añí ettú nisottú lal camikká gorí aré diyé de yíanor mazé añárar bácar mazé lekí di só, añár bafe añár ata bazuwa duwáiye. Tóile tuáñra aró bóut dhíla gorí hoi faribá, structure zeçá had me lagaiyaré bóut dhíla gorí hoi faribá, had me ata foribó. Tóile íba structure óilde had me. Tóile had me loiyaré ki buzá de? Ata, añár ata goráiye, añár ata luwáiye, añár ata zabaiye, añár ata gorábaiye, añár ata hábaiye. Tóile edún zedún éilla hodún hotá nái. Tóile iínoré had me estemal gorí, had me use goríyaré onorá hoi faribá. Zeilla niki, "My mother had me cook food." Tóile añár maye añár ata hána rañdáiye. Tóile, "My father had me do this work." Tóile añár báiye añár ata hammán goráiye. Buijjó niya? Tóile, "Rohim had me watch this video." Tóile Rofike añáre video wa daháiye. Mane bola zuri daháiye. Tóile bola zuri ekkán ham gorá de yíanoré ki goré, ki hoó? Had me use goríyaré hoó. Had me use goríyaré ziyán ekkán niki bola zuri ham gorá yíanoré ki loiyaré hoó? Had me loiyaré hoó. Te acá gorí onorá yían buzí faijjó. Tóile ebar dui lombor structure or mazé añára zai. Tóile dui lombor structure or mazé aiyó. Dui lombor structure or mazé hoódde, "I am going to play football." Tóile yían onoráttu dekíte ene simple dhílla laibo, kintu yían óilde simple no, yíanor bútore aró bout hotá hide goijjá asé, buijjó ni? Ótolla bóli añí sentence an structure gán ainní onorár sámne. Toi yíanor mazé hoódde, "I am going to play football." Tóile yíantu añára yíanor mazé buzí de ki buli hoilé, añí football kélaitó zaidde. Buijjó niya? Tóile yían structure óilde no, yían óilde ki buli hoilé, tuñí honó ekkán decision loiyó, zeén niki tuñí football, haliya football kélaibálla decision loiyó, tóile yían tuáñr fuañijja goré hoódde ki, "I am going to play football tomorrow." Añí aiyédde haliya football kélaitó sair. "Are you going to play football?" Tuñí ki añárar fuañre football kélaitó zaiba né? Tóile yían óilde future or hotá present or mazé hoódde. Kiyólla yían óilde decision loi félai de ótolla present or mazé golaiyaré future or hotá present or mazé aniyaré hoódde, nearby future or hotá, buijjó niya? Tóile ebar acá gorí buzí faijjó, tóile onorá yían bout dhílla gorí estemal gorí faribá. "We are going to visit", añára visit goittó zaiyum, zeén niki tuñí decision loiyó no zó zaiba de. Hailla ók, foór ók, toccú ók, zaiba de, visit goríbálla beraitó. Tóile tuáñra zeté decision loi félaiyo beraitó zaiba de, ótolla yíantu ki hoór? "We are going to visit", tóile añára beraitó zaiyum. "They are going to watch a movie", tóile ítara uggúa film saitó zaibo, kintu decision loi félaiye no za. Ótolla bóli yíantu ki aiccé? "They are going to watch a movie." Toi acá gorí onorá dui lombor structure ó buzí faijjó. Tóile yían óilde ekkán decision loiyé de, yíanoré buzáiye de, buijjó niya? Yían honó present tense oré buzáiye de no, hás gorí. Tóile añára tin nomborot zai. Tóile yíantu tin nomborot mazé aiccé, onorá dekór, yíantu tin nombor structure óilde, "I would like to drink water." Tóile "I would like to drink water", yíantu would zibá asé bóli modal verb. Tóile onoráttu zodi honó ekkán cóbar mazé boiccó otóba honó uggúa dhoóñr dhoóñr maincór sámne boiccó, tóile honó uggúa dhoóñr maincóre zodi tuñí cómman goríyaré, ijjot goríyaré hoitó sóo óile tuáñtte would ibá estemal gorá foribó. Tóile ibá óilde yíantu ki buzá de, añára zeén niki añára no hoó niya, "I want to drink water", tóile añí faní háito sai. Tóile yián tó want no diyaré tuñí zodi ijjotor sáte hoitó sódde óile tuáñr maa baf, sar, mastor zedún asé, teacher zedún asé, tuáñr ijjot ola manúic ínoré tuñí ki hoi faribá? I would like to drink water. Tóile añí faní háito sai. Kintu I want to de I would like to r mani ek dhoilla, kintu want to mani añára tui tai uggúa estemal no gorí, tui tai estemal gorí de íba óilde want, ar ijjot loiyaré one ze hoó de íba would like to loiyaré hoó foribó. Tó acá gorí onora tin lombor structure ó buzí faijjó. Tóile ebar añára sair lombor structure or mazé aiyí, sair lombor structure or mazé hoódde, I may meet you. Tóile añí tuáñr loi dola ói fari. Tóile yiántu yián óile hotát ekkán ki asé? Óine no, óine no ekkán giya asé. Tóile yiánolla ki ana foribó? Añárattú may zibá asé, ibá ana foribó. Ói falla, zaiyum falla, añí dola óiyum falla tuáñr loi, yián hoilé ki hoibá? May ibá aníba. Tóile zeén niki, I may meet you. Tó añí tuáñr loi dola óit fari. I may eat food. Añí hána háit fari. Tóile añí hammán goijjúm falla, háiyum falla, loiyum falla, zaiyum falla, eén hoóide ibár mazé onora may estemal goríyaré sentence make gorí faribá. Zeén niki, I may play football, I may meet you, I may eat rice, I may go now, you may go now. Tóile tuáñí zait faro falla ehón. Tóile endilla hoiyaré añára hodún falla eén hoiyaré ekkán hotá nohó, yián onora may estemal gorí, MAY, may ibá estemal goríyaré sentence ókkol make gorí faribá. Tóile you may, I may, they may, eén hoiyaré onora ki gorí faribá? Sentence ókkol make gorí faribá. Tóile ebar añára ei fañs lombor structure or mazé zai. Tóile fañs lombor structure or mazé hoódde, you had better do this work. Tóile yiántu ki buzádde hoilé, you had better do this work. Yiánor mani óilde dóro sátolla añí ham ekkán goitté giyí, tóile ham yián añí nofarír. Tóile añáre ar zone hoódde tui yián zettó nofarós, tui yián gor boóut bála óibo, e hammán gor boóut bála óibo. Tói tui zettó yián nofarós, tui e hammán gor boóut bála óibo, tolla bóli bála óibo, eén hoóide añára ham. Dóro sátolla añí futbol kéla, futbol kélar dháhottu sullúngo kélar. Tóile añí hoóidde añí futbol kélaiyum. Tóile añí futbol kélar mazé dóro noó, mozbut noó, añí futbol kéla nofarí. Tóile añí futbol zettó kélaitó sair, añáre ar zone hoódde tui futbol nokélas, tui borong tui ki kéla? Ei sullúng kéla. Eén hoiyaré hoiyé. Tóile yiántu had better use goríyaré onora estemal gorí faribá. Tóile onora had better yián aníyaré onora sentence ókkol make gorí faribá, structure banai faribá. Yiánor bodol tuñí hammán goró. Yiánor bodol tuñí e hammán goró. Tóile uánor bodol tuñí e hammán goró. Yián zettó nofarós, yiánor bodol tuñí e hammán goró. Eén hoiyaré ekkán añára hotá nohói. Yiánoré you had better play football. You had better do this work. They had better eat this rice. Tóile engori engori añára ki gorí faijjum? Sentence ókkol make gorí faijjum. Eilla structure iín zodi añára mone rakí dóile. Tóile onora só lomborot aiyó, só lomborot hoódde you need to go. Tóile tuáñttu zonnán dorhar. Só lombor structure or mazé you need to go, you need to eat, you need to play. Tóile tuáñttu zonnán dorhar, hoónnan dorhar, gorónnan dorhar, soónnan dorhar, eén hoilé tuñí need lagai diyaré hoi faribá. Need to, need to estemal goríyaré onora age fisé lagai di faribá. Honó ekkán lagai di faribá, kintu present form estemal gorá foribó, buijjó niya? You need to eat. Tuáñttu háonnan dorhar. They need to go. Taráttu zoonnan dorhar. I need to play. Añáttu kélonnan dorhar. Tóile engori engori onora sentence ókkol make gorí faribá, structure gín zodi mone rakó.